Horlama ameliyatı eğer lokal anestezi ile uygulanmış küçük bir müdahale ise bu durumda hastaların çok özel bir şey dikkat etmesine gerek yoktur. Hastaların normal günlük yaşantılarında devam etmeleri gayet mümkündür. Hekim tarafından önerilen 1-2 ufak tefek ilaçları düzenli olarak kullanmaları yeterlidir. Ancak burunda veya boğaz bölgesinde daha büyük bir müdahale yapıldıysa, bu ameliyat genel anestezi altında gerçekleştirildiyse tüm hastaların birkaç gün süreyle evde yatak istirahatinde bulunmaları, çok sıcak havalarda mümkün olduğu kadar evde bulunmaları, dışarıya çıkmamaları, mümkün olduğu kadar sıvı ve yumuşak gıdalarla beslenmeleri gerekir. Tüm ameliyatlardan sonra hekim tarafından önerilen ilaçları eksiksiz kullanmak iyileşme süreci açısından son derece önemlidir. Gene bu süreçte hastaların hiç sigara içmemeleri, hiç alkol almamaları, beslenmelerine ve uyku düzenlerine dikkat etmeleri de iyileşme açısından son derece önemlidir. Boğaz bölgesinde cerrahi bir müdahale yapıldıysa bu hastaların en az bir hafta süreyle katı gıda almamaları son derece önemlidir. Çünkü bu dikişlerde açılmaya, kanamalara neden olabilir. Dolayısıyla tüm hastalar hekim tarafından kendilerine önerilen şeyleri harfiyen yerine getirmek durumundadır.